La madre que tejía estrellas y las escondía bajo la almohada de sus hijos. Hola a todos. Bienvenidos a Cuentos antes de dormir YG. El rincón donde los sueños se arropan con palabras. Donde las historias nacen del corazón. Y esta noche, en honor al Día de las Madres, te traigo un cuento que no solo se escucha. Se siente, se respira y se recuerda con el alma. Porque hay madres que cocinan, que limpian, que trabajan. Pero también hay madres que sostienen el mundo en silencio. Que cosen la fe con aguja invisible. Que callan sus lágrimas para no empañar la infancia de sus hijos. Y de una madre así habla este cuento. La mujer que bordaba sueños. Había una vez una mujer que no sabía leer poesía, pero que hablaba con la misma cadencia con la que el viento acaricia las cortinas cuando el sol se va. Era madre de 3. Y aunque no tenía mucho dinero, tenía una habilidad que sus hijos no descubrieron hasta muchos años después. Sabía bordar estrellas. No eran de tela. No brillaban como en las películas. Pero ella, cada noche, mientras los hijos dormían, se sentaba a la orilla de sus camas. Tomaba una hebra invisible de amor. Y tejía una estrella nueva en su almohada. Lo hacía en silencio. Como quien canta sin voz. Como quien reza sin palabras. Y así fue como, sin que sus hijos lo notaran, empezaron a soñar cosas hermosas. Que podían volar. Que nadie los dejaba solos. Que el miedo tenía nombre. Y que ellos sabían cómo llamarlo por su nombre y hacerlo desaparecer. La sopa que curaba el alma. Un día, uno de sus hijos llegó llorando. Había tenido un mal día. La maestra lo había regañado. Y un compañero le dijo que nunca lograría nada en la vida. La madre no discutió. No preguntó. Solo puso agua a hervir. Cortó zanahorias, apio, cebolla. Le puso arroz y un poco de pollo. Pero también, sin que él lo viera, le puso una pizca de esperanza. Una ramita de fe. Y una cucharada llena de yo creo en ti aunque el mundo no lo haga. Esa noche, cuando el niño se fue a dormir, volvió a soñar que volaba. Y al despertar, aunque no lo sabía, era más fuerte que antes. La madre que hablaba con los silencios. Había noches en que la casa parecía dormida. Pero ella no. Ella caminaba por los pasillos oscuros sin encender la luz. Sabía, por instinto, que uno de sus hijos tenía el corazón agitado. Aunque no hubiera dicho una sola palabra. Se sentaba al borde de la cama y no preguntaba. ¿Qué te pasa? Solo ponía la mano en la frente. Como si al tocarla pudiera entrar en su mundo. Y en silencio, se quedaba ahí. Sin promesas, sin juicios, sin prisas. Y en ese silencio, el hijo lloraba. Lloraba bajito. Y en esos sollozos ella le decía, sin decirlo: yo estoy aquí. Hasta que se te pase, y mucho después también. Fue en ese momento cuando el niño aprendió que no todos los silencios duelen. Algunos, como los de su madre, abrazan sin necesidad de palabras. Los zapatos que no se cambiaban. Nunca la vieron con zapatos nuevos. Los suyos tenían el cuero desgastado y el talón vencido. Pero cada año, cada bendita Navidad, sus hijos recibían algo nuevo. Zapatos, libros, mochilas o ropa. Y cuando uno de ellos le preguntó: ¿por qué tú no te compras nada, mamá? Ella respondió con una sonrisa tan real que dolía. Porque cuando ustedes estrenan, yo también me siento nueva. Lo que ellos no sabían era que muchas veces, para que esos regalos existieran, ella había dejado de almorzar. Había caminado en vez de pagar pasaje. Había renunciado a sí misma para que ellos no renunciaran a nada. Y nunca lo dijo en voz alta. Porque para ella, el amor no era un sacrificio.
Era su forma natural de existir. El cuaderno que no se llenaba. Uno de los hijos quiso aprender a escribir poesía. No tenían dinero para comprar libros. Entonces, la madre buscó un cuaderno usado. Lo forró con papel de regalo reciclado. Y en cada hoja vacía, escribió una frase. No eran rimas ni metáforas. Eran cosas como: tu voz también importa. No te compares. Lo que hoy parece difícil, un día será tu historia más valiosa. Ese cuaderno no tenía poemas, pero se convirtió en el lugar donde el hijo aprendió a escribir. Con lo más importante, el amor que le dictaban desde el alma. El abrigo que olía a fe. Un invierno fue más duro que los anteriores. La casa tenía goteras y el viento cruzaba por debajo de la puerta. Uno de los hijos tosía mucho. No había dinero para médicos ni para más mantas. La madre, entonces, sacó su abrigo más viejo. No era bonito, pero tenía algo que no se podía comprar. Olía a ella. Cubrió al niño con ese abrigo. Lo apretó fuerte contra su pecho. Y le dijo: cierra los ojos. Ya pasará. Y pasó. Porque cuando uno está envuelto en el olor de una madre, hasta el frío más cruel pierde su poder. El beso invisible que la salvó. Cuando los hijos crecieron, ella comenzó a caminar más lento. Ya no podía hacer todo sola. Pero seguía mirando igual. Con esa ternura que no se compra. Con esa entrega que no exige nada a cambio. Un día, estando enferma, uno de sus hijos le besó la frente, como ella lo había hecho tantas veces en la infancia. Y ella, con los ojos cerrados, dijo: ese beso me curó más que cualquier medicina. Y tal vez era cierto. Porque las madres no solo sanan a los hijos. A veces los hijos también sanan a las madres. Con gestos que nacen de todo lo que aprendieron viéndolas amar. La madre que lavaba el miedo con sus manos. Cuando alguno de sus hijos tenía pesadillas. Ella no decía: no pasa nada. Ella decía: ven, cuéntamelo. Si tú lo viste, entonces sí pasó, aunque haya sido en un sueño. Y lo sentaba en sus piernas. Y le lavaba la cara con agua tibia. Como si el miedo pudiera salir por los poros. Como si la noche pudiera enjuagarse de los ojos. Luego le acariciaba la espalda. Y susurraba historias donde los monstruos eran vencidos. Por niños valientes que tenían madres mágicas. Y al final, como si fuera un ritual, ponía su mano en el pecho del niño y decía: aquí vive tu corazón. Y mientras yo esté viva, ningún miedo podrá entrar sin que yo lo sepa. Desde entonces, el niño empezó a dormir tranquilo. Porque sabía que, aunque soñara con tormentas, su madre era su refugio más alto. La carta que nunca entregó. Un día, uno de sus hijos, ya adolescente, le gritó cosas duras, de esas que uno dice cuando está herido. Pero no sabe lo que dice. Ella no contestó. No lo juzgó. Solo se encerró en su cuarto. Y escribió una carta. En ella puso todo lo que sentía. El cansancio, la tristeza. Las veces que se quedó sin comer. Los zapatos rotos que no cambiaba para que él sí pudiera estrenar. Pero al final de la carta, escribió: aún así, hijo, te volvería a elegir. Desde antes de que nacieras, ya te amaba. Y no la entregó. La guardó entre los libros de la cocina. Porque supo que no necesitaba que él leyera sus lágrimas. Solo necesitaba seguir amándolo en silencio. Años después, él la encontró. Y lloró con el alma. Porque entendió que esa mujer nunca fue débil. Fue tan fuerte que eligió amar en lugar de vengarse del dolor. La herencia invisible. Con los años, los hijos se fueron. Cada uno tomó su camino.
pero todos llevaban algo que ella les dejó sin envoltorio ni testamento. Su forma de amar. Uno se volvió maestro y enseñaba con paciencia. Otra se hizo enfermera y curaba con ternura. El menor escribía canciones donde la esperanza tenía forma de madre. Y cada uno, en algún rincón de su vida, seguía haciendo cosas como ella. Ponían agua a hervir cuando alguien lloraba. Guardaban silencios que abrazaban. Regalaban sin esperar. Decían yo creo en ti sin condiciones. Y entonces entendieron. Ella no les dejó una casa ni joyas. Les dejó el lenguaje del amor incondicional. Y eso no se gasta jamás. El delantal con manchas de amor. Ella tenía un delantal viejo, desgastado, con manchas de comida, con hilos sueltos en las costuras. Pero era el uniforme con el que cocinaba Esperanza todos los días. Ese delantal tenía olor a sopa, a arroz con leche, a sábados de limpieza y domingos de fiesta con poco. Cuando lo usaba, parecía otra persona. Más fuerte, más serena, más madre. Y aunque no tenía ninguna prenda de lujo, ese delantal era su corona. Un día, uno de sus hijos lo quiso tirar porque estaba demasiado usado. Y ella le dijo: este delantal ha limpiado lágrimas, ha curado fiebres, ha recibido abrazos con harina. ¿Tú crees que algo así se bota? Desde ese día, el hijo entendió que el amor no se mide por lo nuevo. Se mide por todo lo que resiste. El día que olvidó una palabra. Pasaron los años. Ella empezó a confundir los nombres. A veces se perdía en la conversación. Un día olvidó cómo se llamaba su flor favorita. Y los hijos lo notaron, pero no se lo dijeron. En lugar de corregirla, le hablaban más lento. Le contaban las mismas historias que ella les contaba de niños. Le cantaban con voz bajita, como si quisieran devolverle, gota a gota, todo lo que ella les dio. Y aunque la memoria se le escapaba como agua entre los dedos, ella seguía recordando una sola cosa sin fallar jamás: los nombres de sus hijos. Y cómo se decía te quiero con los ojos. El sillón frente a la ventana. Ya no cocinaba. Ya no lavaba. Solo se sentaba en su sillón, frente a una ventana desde donde veía los árboles y el cielo. Uno de sus hijos le preguntó: mamá, ¿en qué piensas tanto? Y ella respondió con una sonrisa tranquila: estoy repasando cada momento en que ustedes me dijeron, gracias. Aunque fuera sin palabras. Estoy guardando todo eso, para llevármelo conmigo cuando me toque partir. Ese sillón fue testigo de su última fuerza. Y también fue el altar donde se convirtió en historia viva. El último suspiro con olor a abrazo. Una noche, su respiración era muy lenta. Los hijos estaban allí. Ya no quedaban doctores ni medicinas. Solo quedaban manos y recuerdos. Uno de sus hijos la abrazó fuerte. Le susurró: gracias por tanto, mamá. Puedes descansar. Ella no dijo nada, pero apretó la mano con una ternura que parecía una despedida sin palabras. Y entonces, como si el viento supiera lo que pasaba, una brisa suave entró por la ventana. Y en medio del silencio, ella se fue. Como vivió. Sin hacer ruido, pero dejando todo lleno de amor. La madre que se convirtió en raíz. Cuando ella partió, los hijos sintieron que algo se quebraba adentro. Una grieta invisible, como si la casa ya no respirara igual. Como si el mundo de pronto se hubiera quedado sin el abrazo que lo sostenía. Pero pasó algo extraño. Al día siguiente uno de ellos amaneció recordando un sueño. Su madre le tejía una estrella y la ponía bajo su almohada. Como cuando era niño. Como si no se hubiera ido. Otro sintió el olor de su sopa favorita aunque la cocina estaba vacía. Y la menor, que siempre fue la más sensible, dijo que había escuchado su voz en el viento.
Estoy aquí, pero ahora desde dentro de ustedes. Porque una madre no se va, se transforma en las manos que acarician a los nietos. En la receta que se repite cada domingo. En la voz que uno escucha cuando está a punto de rendirse. En ese pensamiento que dice: no tengas miedo, tú puedes. Ella ya no ocupaba el sillón junto a la ventana. Ahora era la brisa que entraba por ella. Ya no usaba su delantal. Ahora era la ternura con la que su hija cocinaba. Ya no bordaba estrellas. Ahora vivía en cada sueño que sus hijos soñaban con fe. Porque el amor que da una madre verdadera no muere. Se convierte en raíz. Y una raíz así jamás se arranca. Solo florece desde adentro, para siempre. Si tuviste una madre así, una de esas que aman sin pedir nada a cambio, que dan sin decir que están cansadas. Que te sostuvieron incluso cuando tú no te sostenías. Entonces lleva su nombre en el alma. Recuérdala con ternura, honra su historia, cuéntasela a tus hijos, porque ese tipo de amor merece ser contado una y otra vez, hasta que el mundo aprenda que hay madres que no necesitan alas para volar. Solo un corazón tan grande. Que cuando se apaga, sigue alumbrando. La madre que tejía estrellas, ya no está. Su silla está vacía, la cocina guarda silencio y su voz ya no se escucha entre las paredes. Pero si prestas atención, si cierras los ojos esta noche con el corazón abierto, vas a darte cuenta de que ella sigue aquí. En tu forma de cuidar. En tu manera de esperar. En cómo abrazas sin decir nada, igual que ella lo hacía. Porque las madres como ella no mueren, se convierten en memoria viva, en aroma de sopa caliente. En canción que calma la angustia y en historia que se susurra antes de dormir. Y así, cada vez que un hijo abrace a su propio hijo. Cada vez que una mujer dé sin que se lo pidan. Cada vez que alguien ame más de lo que puede, esa madre vuelve. Y su estrella vuelve a brillar. Aquí termina este cuento en honor a las madres. Gracias por quedarte hasta el final de esta historia. Si esta madre te recordó a la tuya, abrázala fuerte si aún la tienes y si ya no está, háblale esta noche. Porque te aseguro que ella aún te escucha. Suscríbete a Cuentos Antes de Dormir YG, el canal donde las historias no se olvidan y donde cada palabra es un abrazo que queda. Hasta la próxima noche donde los cuentos nos recuerden que el amor verdadero nunca se va. Solo cambia de forma. Bendiciones para todos y feliz noche.